Akken d-inna l'imam Abu Ḥamid Lɣazali, inna-d: الناس كلهم هلكى إلا العالمون، والعالمون كلهم هلكى إلا العاملون، والعاملون كلهم هلكى، عفوا، إلا المخلصون، والمخلصون في خطر عظيم. Yexdem yiwen n diagnostic yeǧhed mliḥ. Inna-yak akk ayen d-ixleq Rebbi merra, bɛid ccer, yeɛni, nnihaya-nsen d lhalak. Sauf, siwa ugad umi yefka Rebbi tamusni, ugad umi yefka Rebbi ṣṣwab, ugad umi yefka Rebbi lmizan, العالمون، العلم بمفهومه الواسع. Daɣ wigad-agi yesɛan lɛilm d tmusni, le savoir, merra, daɣ ad helken seg-sen aṭas, siwa aniwi? العاملون الذين يترجمون علمهم إلى عمل. Wigad yesɛan tamusni, wa tt-ṭebbiqen di lmeydan. Mačči tamusni tella, lfayda ulac. Ilaq lɛilm ad t-id-idbeɛ lɛamal. والعاملون كلهم هلكى. Wigad ixeddmen merra di ddunit, aṭas deg-sen daɣ ara yesɛun lhalak, yeɛni lexsara tameqqrant di laxert, siwa إلا المخلصون. Bac ad yaweḍ lkalimat n lixlaṣ. Lmeɛna-is win yesɛan lixlaṣ, ad yenǧu Rebbi, ncallah, subḥanahu ɛazza wa jal, si lɛadab n laxira. Mbeɛd, والمخلصون في خطر عظيم. Lmeɛna-is bac lmuxliṣ toujours ad yili d win yettaggaden. Ad s-yini: "Ya Rebbi, ǧɛel tameddit-iw d tameddit yelhan, d tameddit igerrzen." Ur s-iqqar ara nekk sɛiɣ les garanties. Madam sɛiɣ tamusni, ttẓallaɣ, ttuẓumeɣ, ttzekkiɣ, dayen, meḍmun ad kecmeɣ lǧennet neɣ ad irḍu Rebbi fell-i subḥanahu, abadan. Ilaq daymen ad yesɛu mi qqaren lḥader. Daymen ad yesɛu lḥader-agi, ad yili في حالة من اليقظة. Ad s-yini, ad yeṭṭef daymen di Rebbi subḥanahu, u ad ixeddem, u ad idɛu Rebbi subḥanahu bac ad yejɛel tameddit-is d tameddit yelhan. Wagi ayen yeɛnan ḍarura di ddunit, ḍarura di laxert, ḍarura n laxert, ḍarura n ddunit. Kadalik aytmaten, linsan amdan, ma yesɛa lixlaṣ deg wul-is, yesɛa liman s Rebbi subḥanahu ɛazza wa jal, ur ixeddem ara lbaṭel deg wiyaḍ, ur ixeddem ara lmunker deg wiyaḍ. C'est pour ça qqaren Leqbayel: "Aggad win ur nettaggad Rebbi." Lɛebd yettaggaden Rebbi, ulamma yeɣleḍ di lḥeqq-ik, ulamma yečča lḥeqq-ik, mi t-tnebbheḍ neɣ ad t-inebbeh wayeḍ, ad yuɣal ad yerr aḍar, ad isteɛref. Walakin lɛebd ur nettaggad Rebbi, d wagi i ilaq ad naggad. Lmeɛna-is ur yesɛi ara lixlaṣ deg wul-is, ul-is ur icudd ara ɣer Sidi Rebbi subḥanahu ɛazza wa jal. Lidalik nnan-d lɛulama, aṭas n lmaṣaib, n nnakabat, lmeḥnat timeqqranin i iḍerrun di ddunit merra, ssebba-is d wigad i igezzmen amrar i ten-icerken mɛa Rebbi subḥanahu ɛazza wa jal. Mbeɛd ur yesɛi ara les valeurs ara yeḥtarem, ur yesɛi ara les principes umi ara yefk azal, ur yesɛi ara les repères ara yeḥtarem. Si lfusi ɣer wayeḍ, si lexsara ɣer tayeḍ, si lefsad ɣer wayeḍ.